Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 45, 46. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ ca ve tanˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ teˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oꞈ-e leh yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˉ oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'a g'a yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1849 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ California State awˬ hk'aw lo James Marshall tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shi bawˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo duˇ g'a ve shi chi awˬ 96 percent hk'a gaˬ biˇ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ tanˬ leh, shehˉ kuiˬ oˇ teˇ kaˬ lo shi duˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shi vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpawnˬ laˬ leh, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, company lonˉ teˇ hpaˍ, vuiˬ ve hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ heuˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. 1885 hk'awꞈ August ha pa 10 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve aˉ po k'o ehˉ teˇ maˬ lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi suh-a law ceˇ. Suh-a ve chaw oˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, suh-a ve chaw chi hpaˇ haˍ g'awˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, shi bawˬ lonˉ shi k'oˍ lonˉ cawˬ ve shi tawˆ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ taˉ ve James Marshall hpehꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw, shi bawˬ lonˉ cawˬ ve shi k'oˍ, shi tawˆ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te suh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ shi htaꞈ ca mawˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, shi duˇ tuˬ maˇ te. K'o k'o, shi duˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ maˇ ve, shi maˇ duˇ hawˇ, yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ maˇ te ve aꞈ pa taw, shu veh k'ai peuˬ leh shu ceh duˇ leh shu ceh paw sha k'ai ve, awˬ leh meuˇ k'o ca mawˬ ve yawˇ awˬ to k'o haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh suh ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ leh, ca mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ha lehˬ chehˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ hk'a g'a ca yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 45 leh 46 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ ca mawˬ ve taˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi ca mawˬ-a k'o, oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ taˉ leh, hk'a g'a oˇ ve htaꞈ ca yuˬ ve taˇ kaˍ paˍ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ ve mehˆ shiˍ te leh ca mawˬ ve g'a oˉ nawˬ nehˆ hk'aw te shiˍ-oˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui ve hpehꞈ la tuˬ maˇ te sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ leh g'a shiˍ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'o, sheˉ leh tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ maˍ piˇ leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ na yuˬ, maˇ te leh mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve shiˍ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ awˬ to maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, shon k'ai taˍ ve yoˬ. Chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ paˇ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ ve pa taw, shon k'ai taˍ ve chi ve kaꞈ sheˉ lai jaˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ haˉ chi ma ma awˬ hk'aw lo leuˆ tawˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh hk'a leh gu law-a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ loꞈ-e leh ngaˇ g'aˇ maˇ g'a loꞈ-e ve lehˬ, yawˇ hui g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, sho jaˇ ve sheˉ lai tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ jawˇmawˇ, yawˇ hpehꞈ ve hkawˇ hk'a hpehꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ shiˍ-oˬ ve kaꞈ, chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ, Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw htaꞈ yawˇ mawˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw, shonˇ k'ai taˍ ve kaꞈ sheˉ lai tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ paˇ lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chehˇ-oˬ ve tehꞈ shiˍ haˍ ve kaꞈ, maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ ceh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo gaˬ leh, maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ ve co ha g'a shonˇ k'ai ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui naˬ hkehˍ lo gaˬ la-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'a g'a maˇ ca yuˬ k'o, shonˇ k'ai ve ngaˬ hui ve maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ca mawˬ ve hk'e le hk'a g'a yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ mawˬ ve pa taw, yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ leh vuiˬ yuˬ ve taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a ca yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 22 kaꞈ neˉ 24 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ haˉ maˇ behˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hk'a g'a maˇ naꞈ laˇ ceh ceh maˇ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo behˇ k'oˆ tiˍ taˍ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a g'a te yuˬ tuˬ loˍ ve lawˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh yawˇ awˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve, zuhꞈ maˆ caˉ daꞈ leh yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ leh jawˇmawˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ caꞈ paˍ nyiˇ g'aˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ a ve, k'oˆ maˍ piˇ a ve oˇ ve aꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ chi, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ tcuh ve, g'a ve a hkaw anˬ chi aꞈ, zuhꞈ maˆ caˉ daꞈ leh yawˇ hto g'a ve a hkaw anˬ chi aꞈ, awˬ bon hk'a cawehˬ yawˇ k'awꞈ hto maˍ g'a ve pa taw, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve, yawˇ g'a tuˬ ve a hkaw anˬ hk'a g'a ca yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lawˬ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 46 leh 52 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Baˍtiˆmehˇ meh ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e g'a ve awˬ hkawˇ yawˇ kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ paˇ lo chehˇ ve pa taw, shu k'oˆ daꞈ ve meuˇ caˇ caˇ k'oˆ ve yawˇ kaˇ jaw a ve chi, yaꞈ nyi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ca chehˇ maˇ g'a-oˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, shu taˇ kuˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ htaˇ yawˇ aꞈ ca kuˬ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Baˍtiˆmehˇ gaˬ ve htaˇ, Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le? Ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ ceuˬ ma mehˆ cuˉ laˬ ve chi Baˍtiˆmehˇ mehˆ mawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la tcuh laˇ paˍ a shu le? Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ hk'awꞈ chehˇ leh awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la-oˬ ve pa taw, hk'a g'a kuˬ leh hk'a g'a awˬ bon htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo 14 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ shonˇ ve ceh tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Chi pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˉ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ htaˇ yawˇ ce ka taˉ ve, yawˇ te taˉ ve, yawˇ paw sha ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ shonˇ ve tehꞈ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ chi yuˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ ca ve hk'e yawˇ g'a taˉ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw anˬ cawˬ ve kaꞈ, shonˇ k'ai taˉ ve sheˉ lai lawˬ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw anˬ cawˬ ve pa taw, maˇ g'a maˇ cuˉ hk'a g'a ca yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ, California awˬ hk'aw lo shi tawˆ kuiˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ca mawˬ taˉ ve Jane Marshall chi teˇ g'aˇ lehˬ, shi chi teˇ hpaˍ yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ miˬguiˬ maˇ ve maˇ duˇ ve pa taw, yawˇ ca mawˬ a ve kaꞈ, yawˇ awˉ lawˉ peu mawˬ a ve kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a leh haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te suh ve. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nawˬ g'aw a ve kaꞈ, nawˬ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi na sha jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ, hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ, nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yonˍ ve chi mawꞈ k'aw meuˇ ceh yoˬ leh nyi ma awˬ tawˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve law. Ngaˬ hui ve hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te ve ceh ceh, ngaˬ hui g'a kaˇ ve ceh, g'a mawˬ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, kaˇ ve chaw ceh k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ na yuˬ leh te ve htaˇ awˬ bon g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a g'a ca yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a g'a co caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ yonˍ leh g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh, cuˇ caˬ yaˇ ve awˬ meh keu-a kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ-e k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ jaw kaꞈ, bon hkawˇ g'a kaˇ jaw kaꞈ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi pa taw sheˉ lai jaˇ. Oˇ hk'e sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ-a taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'aˇ ca yuˬ leh hk'a g'aˇ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ ve ngaˬ ve hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, hk'a g'aˇ ca yuˬ leh hk'a g'aˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ bon ngaˬ hui geh teˇ nyi le hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve tiˉ maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Chi pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ gu taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve teˇ awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ leh awˬ bon cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, teˇ nyi ma awˬ pon ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te leh G'uiˬsha loˍ htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ htawnˍ gaˇ. Ngaˬ ve baˆ naꞈ hoꞈ hk'aw g'a nuˇ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ suh ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ. Yawˇ haꞈ pehˇ a tuˬ awˬ lawn ngaˬ k'aoˍ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ yawˇ. yawˇ ha pehˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ. Ngaˬ co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai shaˍ jaˇ. Yawˇ ve bon htaˇ ngaˬ dawˇ nyi ma leh htaˇ, miˬguiˬ awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ po piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ po co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ ha pehˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ teˇ hinˉ hk'aw a shaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ co-e a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˇ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ lehˬ, oˇ yawˇ ngaˬ po piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ po co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ ha pehˇ bon g'a mawˬ.